Well, nos tin un felis atardi. Great ku boso tin un bia mas na un enkuentro pa duna boso mas informashon tokante e desaroyonan di un evento magno riba e tereno di músika elektrónika aki na Kòrsou. Nos ta papiando di The Flying Dutch Curaçao 2018 ku lo wòrdu tuma lugá akinan riba e parkeerplaats di Madero Beach, Mambo Beach, dia 25 di òktober próksimo. Awe nos ke duna boso djis un informashon di kiko tur nos a bin ta hasi fe dia ku nos a lansa e proyekto aki ku tabata na mei último i te ku awor aki kiko tur nos a logra i kiko tur nos a spera di por bai hasi djawoki te ku 25 di òktober. Flying Dutch Curaçao ta un evento ku nos a bin ta hasi den kolaborashon huntu ku Ofisina di Turismo i tambe nos partnernan ku lo mi menshoná despues, netamente pa por sigui promové Kòrsou komo e Stage of the Caribbean riba e plataforma musikal. Ya nos a tin un ekselente fin di siman, siman pasá, dos siman pasá, no, siman pasá kaba ku Curaçao North Sea Jazz Festival, kaminda ku bo ta mira ku Kòrsou definitivamente ta benefisiá di tipo di eventonan asina aki. P'esei nos a disidí di bini ku un evento riba e tereno di músika elektrónika pa por atraé e millennialsnan, e yonge generatie, huntu ku e generashon un tiki mas, komo ta bisa, no bieu sino eksperensiá, pa bini nos dushi isla i disfrutá di tur lokual ku nos tin ta ofresé. Dia 25 di òktober akinan na Mambo Beach, Flying Dutch lo bai tuma lugá i mi tin ku bisa Flying Dutch ora mi papia di dje mi ta haña hopi pregunta di kiko e ta, ku ta house music, ku ta trance music, ku ta techno music. Anto mi ta bisa tur hende it's not about Flying Dutch. It's about the event of Flying Dutch. Ta e eksperensia ku nos ta tresiendo Kòrsou ku DJ-nan di renombre mundial. Manera bo san sa, e artistanan ku ta biniendo, ya ku nos a menshoná kaba un par di bia na vários okashon, ta artistanan ku di sinku bia a sali artista number uno, DJ number un di mundu. Nos a yega di haña Hardwell, nos a yega di haña Afrojack, Tiesto, noem maar op, pero Armin van Buuren ku ta sinku bia number one DJ of the world nos no ta tin na Kòrsou. Ta un artista sumamente sumamente popular. Ta un artista ku riba su so ta yena Amsterdam Arena, ta toka na Tomorrowland, na Ultra, Coachella, tur e EDM festivalnan grandi mundialmente i nos por tine akinan na Kòrsou. Ta un kos basta grandi pa nos por tin Armin van Buuren na Kòrsou. P'esei mi ta invitá bosnan un ratu di wak ku mi dikon nos ta hasiendo Flying Dutch. Well, the Flying Dutch because it's complete our strategy in the stage of the Caribbean. We have big events already on the island, so it will be another big event that we can attract tourists to visit and enjoy the sun, the sea and the sand and a lot of music. Nos por atraé turistanan pa bini Kòrsou pa enjoy no solamente nos beachnan, pero tambe no solamente nos beachnan, nos solonan i nos hendenan, pero awor aki tambe disfrutá di un kalendario di músika elektrónika. Bo por bisa 5 dia largu. Dikon Curaçao Edition? Flying Dutch ya ta wòrdu organisá na Hulanda pa 4 aña konsekutivo dor di kompania Alda. Alda ta representá tur e DJ-nan popular hulandes ku rònt mundu ta sumamente popular i nan a disidí pa konvertí e promé weekend di yüni den e dia di dance music na Hulanda. Esaki ya nan ta organisando pa 4 aña kaba, anto a bira tempu pa nan a bai un otro pais ku no ta Hulanda i e keuze a kai riba Kòrsou. Esei nos a informá boso na mei i esei no a kambia te ku awor aki i nos a disidí huntu ku nan pa hasi Kòrsou pa asina atraé e millennialsnan pa bini Kòrsou, paso meskos ku nan ta disidí pa bai Ibiza, nos tin kinan e beachnan, nos tin e nightlife, nos tin e e, kon ta bisa, e lenguahe ku nos ta papia hulandes, awor nos tin muzikale platform tambe, ku nan por disidí di bini Kòrsou. Kiko esaki por trese pa Kòrsou? Un biaha mas, kiko ta nifiká un Armin van Buuren, un Sunnery James, un Lucas and Steve, Seven Alias na Kòrsou? No solamente e ta krese e dance culture, electronic dance music culture, pero esaki ta trese pa Kòrsou un benefisio internashonal, rekonosementu di un isla ku por organisá eventonan sumamente grandi. E ta support tambe local talents, lo mi bin un bes aki riba e parti ei, ke men di e parti di trese Flying Dutch Kòrsou atraé e millennialsnan internashonalmente, definitivamente lo benisiá benefisiá Kòrsou. Kiko nos a hasi te ku ora aki? Nos a tin prosesonan intensivo pa parti di pèrmit. Mi tin ku bisa ku tur nos pèrmitnan a wòrdu entregá debidamente na tempu. Nos tin kontakto hopi diaserka ku tur e departamentonan konserní pa por tin un evento organisá a base di tur e rekisitonan ku ta wòrdu pidí na e organisadónan di evento. Esei ta nifiká ku nos tin bon kontakto ku brandweer, polis, polis, GGD, rampenplanbeleid, Leslie Fer i su tim, kaminda ku nos ta preparando tur lokual ku ta e parti di tráfiko, e parti di entrada, e parti di parkeo, e parti kon ta hasi pa Mambo Boulevard por sigui ku su ekonomia. Tur eseinan nos ta bezig kuné i nos ta trahando riba nan. Mi tin ku bisa ku den e último lunanan nos a hasi e proseso tambe di kana i atraé diferente partners. Nos tin diferente partners ku ta bezig ta support e totalidat di The Flying Dutch den un manera òf otro i nos ta hopi kontentu ku esei. Nos tin un kolaborashon ekstenso ku Cordelco. Cordelco ta e belangenvereniging di Mambo Beach Boulevard ku ta representá tur e negoshinan ku tin akinanan na Mambo Beach. Ku nan blessing nos por organisá e evento di Flying Dutch riba e parkeerplaats di Mambo Beach. Dikon mi ta bisa un kolaborashon ekstenso ku Cordelco? Pasobra bo tin ku tene kuenta ku e hotelnan ku tin den besindario, manera un Lions Dive, un Kontiki, Bon Bini Resort, e otro? Sunscape, tur eseinan bo tin ku tene kuenta ku nan i ta pa via di Cordelco i nan miembronan nos ta sòru pa tin akuerdonan pa nos tur por kumpli na kuné pa solamente tin benefisio pa e área aki. Nos ta traha tambe riba nos safety plan. Nos tin un kompania hulandes ku tin años di eksperensia riba lokualmente ta crowd management pa festivalnan grandi na Hulanda ku ta e kompania Profiset. Profiset huntu ku e kompania di di seguridat Titan lo ta e kompania ku lo atendé e parti di siguridat, verkeersbeleid, verkeersplan, Tur lokual tin te maka ku kalamiteitenplan, ya nos ta den e fase por por bisa praktikamente final pa tin tur e detayesnan kompletamente clear. Bo sa kuminsá mira ku nos ta kuminsá busa nos billboardnan op, tur eseinan e merkadea lokal a kuminsá for di siman pasá despues di nos amigunan a kaba ku Curaçao North Sea Jazz Festival, nos a ranka sali ku e merkadeo lokal i tur esakinan nos a hasi den e último luna ku ta tras di lomba. Kiko nos a hasi pa promové e evento di Flying Dutch Curaçao i no e evento, sino kiko nos a hasi pa nos promové Kòrsou internashonalmente? E kompania Sterk Events huntu ku Alda a sòru pa tin paketenan total ku ta wòrdu ofresé via di KLM Package Deal for di Hulanda. Akinana si bo subi e site lo bo por haña deal spesial ku ta inserá bo ticket, bo vliegticket, bo estadia hotel i eventueel e entrada pa Flying Dutch su festival. Cordelco en samenwerking ku KLM tambe ta ofresiendo su paketenan pa Flying Dutch Curaçao en espesialmente akinanan nan ta ofresiendo bo e komo ta bisa e buelo. Estadia na Livingstone Hotel, e entrada pa ku e festival i tambe e transporte ku lo tin for di Livingstone pa Bikina. Esaki ta lokual ku nos a hasi pa por tin paketenan for di Hulanda pa bin Kòrsou. Huntu ku esei nos tabata tin un kampaña ekstenso pa via di Radio 538 na Hulanda kaminda den yüni durante e festival Flying Dutch Hulanda bo por a partisipá na Hulanda i gana ticket pa bini. Nos tin dos ganadó ku ta bini Kòrsou pa e festival aki ku a hasi sumamente su bon propaganda pa nos riba e plataforma di 538. Mi por bisa ku einan Den un siman di tempu ta tin mas ku 35.000 like riba e aksi aki for di Hulanda. Ke meni mi por bisa ku Flying Dutch Curaçao na Hulanda ta sumamente bon promové. A base banda di Hulanda nos a bai tambe Surnam. Akinan den kolaborashon ku Ofisina di Turismo nos ta tin lokual ku nos ta yama Curaçao Roadshow kaminda mi a duna presentashon na diferente agensianan di biahe na Surnam. I despues di esaki nos a drenta den un ekstenso kolaborashon ku Waldo Tours i tambe Multitravel ku ta ofresiendo paketenan total pa via di Suriname Airways i Fly Always pa bini e evento di Flying Dutch. Despues nos a hasi e mesun tour aki na Colombia, tantu na Bogotá i Medellín, kaminda akinan nos a presentá na mas di 350 agensia di biahe na Colombia i nos a duna presentashon na mas di 160 tour operators na tantu na Bogotá i na Medellín. Esaki a resultá den un interes sumamente grandi for di Colombia pa ku e evento aki di Flying Dutch Curaçao. Huntu ku esaki nos a manda tur e informashon aki pa via di Ofisina di Turismo pa e paisnan Ecuador, Argentinia, Panama, Brazil, Santo Domingo, Sint Maarten, Trinidad and Tobago i Haiti. E propagandanan hasí na e paisnan ki ta impagabel. Nos ta hañando diferente reakshon pa ku e evento. Dikon? No solamente pa nan pasobra nan ta fanátiko di Armin van Buuren, pero nan ta hopi interesá den e siman di aktividat ku lo bai tin durante di e siman di The Flying Dutch Curaçao. Djaweps awo, dia 13, nos lo ta na Aruba. Akinan nos lo duna tambe un rueda di prensa pa asina promové e festival akinan tambe na Kòrsou, na Aruba i huntu ku nos partnernan einanan lo nos ofresé paketenan total pa e fanátikonan di Aruba por bin Kòrsou pa bin eksperensiá Flying Dutch. Ki mende ta un kolaborashon basta ekstenso ku Ofisina di Turismo pa promové Kòrsou usando e plataforma di The Flying Dutch Curaçao pa asina atraé mas turista den e periodo di òktober aki na Kòrsou. Bo por bai riba e diferente linknan, lo mi manda tur esakinan den un pakete pa bosan i lo bo mira kiko tur nos ta hasiendo internashonalmente. The Dutch Kingdom, known for its sense of brotherhood, a cultural melting pot, a place of solidarity. The world's greatest DJs are from Holland. They are the true pioneers of dance music. This success is being celebrated in Holland for four years now at the Flying Dutch. It's time for a new adventure. The best DJs and acts from our kingdom will perform together at the biggest dance music festival of the Caribbean. This is the Flying Dutch Curacao. And you can be there. Experience five days of beach, parties, and fun people. Dance at the famous Mumbo Beach Party. Discover at historic Pietermaai. Splash at the infamous Float Fest. And chill out at the pool party. But most of all, be part of the Flying Dutch Curacao. Esaki ta un di e kampañanan ku nos a hasi internashonalmente, un di e videonan ku nos ta mandando afó. pa promové no solamente e festival di Flying Dutch, sino henter e siman di Flying Dutch. Aki bo ta haña un bista di kiko mi ta papia ora mi papia di e siman di Flying Dutch. E siman di Flying Dutch lo kuminsá for di djarason i lo terminá djaweps dia 28. Esaki nos ta hasié konsientemente pa e turista ku ta bin Kòrsou por tin sinku dia di entretenimiento durante ku e ta na Kòrsou. Nos ta kuminsá for di djarason ku un official pre-party na Cabana i Madero. Despues djaweps nos tin e evento prinsipal ku ta e festival riba parkeerplaats. Anochi ora e festival kaba nos lo tin un official after party. Djabièrnè nos ta saka henter e evento di The Flying Dutch na e Mambo Beach area i nos ta laga tur hende ser rekonosí ku e historic Pietermaai District. Akinanan nos lo tin sinku diferente DJ ku lo presentá na sinku diferente lokashon den Pietermaai pa asina duna e Flying Dutch un toke espesial. Djasabra nos lo kombertí henter e beach di Mambo den un Float Festival Flying Dutch Edition i nos ta klousurá e djadumingu ku un tremendo pool party pa asina tur hende por relax pa djaluna nan por sea bai bèk òf sigui disfrutá di nos dushi isla Kòrsou. Nos ta tin basta promoshon underground manera nos ta yama e kos, i esaki nos ta hasié pasobra nos ta gusta e kolaborashon entre tur e personanan ku ya pa basta tempu ta aktivo riba e plataforma di electronic dance music akinan na Kòrsou. P'esei, tres siman pasá durante di un festival na Madero nos ta tin Ticket Gimmick, nos ta tin un samenwerking ku Kokomo Beach i tambe Cabana Beach kaminda nos ta duna e stagiaresnan oportunidat di por kumpra ticket i haña benefisio na e dos instansianan aki durante nan djarason i nan full moon party. Nos ta tin un samenwerking ku Stagebureau pa duna e stagiaresnan sierto benefisio. Nos tin e siman ku ta bin ku un samenwerking ku Heftig ku nos tur konosé ku ta di e promotor Alain Voigt ku ta hasi face events. Hopi no sa, pero binnenkort un dje DJ-nan ku ta presentá den Flying Dutch Curaçao Menasa ta cumpli aña y nos lo tin sorpresa dur dia di su hacimento di aña, dia di su birthday tambe en conexion cu The Flying Dutch. Boso antes mira kinan cu tin un DJ contest, lo mi duna boso mas informacion despues over di esaki, kico e ta encera cu den futuro muy cercano nos lo ta bay tin un locual cu nos ta yama DJ contest, anto e ganador lo ta e opening act durante The Flying Dutch Curaçao. Ki mi por duna bosan di informashonnan general? Informashonnan general ta inserá ku benta di ticket ya pa un par di tempu ta optenibel. Nos preis pa entrada general ta 150 florin. Nos preis di superfan ticket, lokual ku akinan ta hopi konosí bou dje terminologia di standing VIP, ta kosta 250 florin. Akinan bo ta haña Bo entrada spesial, bo ta haña dos welcome drink den dje, tin un area spesial pa bo te dilanti na e stage, lo mi mustr'é un bes aki, i bo ta gosa di e festival te dilanti seka seka di DJ-nan. Tambe nos tin e area di VIP, e area di VIP hopi di nos akinan na Kòrsou ta gusta esaki inmensamente i nos ta kombiná esaki ku e ultra VIP, esaki ta solamente dies guld eksklusivamente. Pa e die hard fansnan di e DJsnan ku ta bini pa por sinta di un manera sumamente great. Aki bo ta bisa mira un simpel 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 design di e parkeerplaats di Mambo Beach. Kaminda si bin hala un ratu asina for di bosan bo ta mira ku lo bo haña e entrada di lokual ku mi ta papia di standing VIP lo ta den e area aki. E VIP platform lo ta e dos aki. Akinan lo ta general totalmente y parti patras lo ta e ultra VIP. E stage ta un stage cu lo bini for di Hulanda, manera nos a splica anteriormente. Ik heb even wat stroom nodig. Mijn laptop is bijna weg. Kabel is daar. E stage ta algo extraordinario, ta e stage cu nan ta construi na Hulanda, lo no e ta exactamente manera esunnan cu ta tin e aña aki, pero lo ta uno sigur sigur impresionante. Mi ta kere na grandura mi ta durf di bisa ku e ta un djesunnan di mas grandi ku nos a yegi maka mei na Kòrsou si mi papia di un un hanchura di mas di 40 meter. Segun mi esun grandi di Curaçao North Sea Jazz Festival na Sam Cooke ta 28 meter di hanchura. Pa bo tin un idea di kiko mi ta papia ora ku e stage ta mas grandi ku 40 meter. Henter e stage ta bini for di Hulanda, dos container yen ta bini for di Hulanda. Anto in samenwerking ku un ekipo di 30 persona ku ta bin Hulanda for di Hulanda, huntu ku Massive nos lo tin un siman largu pa nos por instalá e totalidat di e stage i e venue kompleto. Djis un par di bista di kiko tur lo bo ta bai verwagt ora bo ta riba e VIP i General, mi di bisa, mi ta djis mustra boso un ratu how it's gonna look. Anto nos a yega na e parti hopi importante pa mi, ku ta trata henter mi amigunan di prensa. Mi a bin ta traha ku bosan basta aña kaba, bosan konosé mi hopi djeseka, bosan sa ku mi ta un persona hopi fásil, hopi sosial, gusta semper pa duna bosan e mihó trato, pasobra mi ta kere bosan meresé, ta bosan ta bende Kòrsou, ta bosan ta bende e evenementonan, pero mi mester bosan yudansa. Esei ta nifiká ku awe nos a inisiá e proseso pa hasi bo press registration. E registrashon di prensa ta hopi importante pa nos, pasobra mas sali bisa bosan awe e plataforma aki ta un otro plataforma ku bosan ta kustumbrá di mi ku ey manchi handle un par di kos pa mi aki mi ta yega tal ora. E no ta bai. Nos tin agencies ku nos ta traha kuné di Armin van Buuren, Sunnery James, Ryan Marciano. Helaas, bosan sa kon e ta ku artistanan grandi asina kon ferfelu nan ta. Nos tin ku manda detayadamente pa tur prensa kiko tin mag òf kiko no kiko tin mag i kiko no tin mag, kuantor tin mag, kuantor no tin mag, unda por hasi entrevista si òf no. Anto pa kesei mi mester di sa ken tur t'ei trempan pa mi por handle esei trempan. Dus si bo tin un kolega ku no por a bini awe, Anto ku bo sa sigur ku e mester t'ei, un bes di mi ta botaba den kontakto ku sea Dion i Talisa pa abo hasi bo registrashon alvast. Anto bo pidi bo koleganan di tuma e kos na serio pa hasi e registrashon pa asina nos por hasi e trabou pa sòru pa bosnan por hasi bosan trabou durante e festival in ieder geval. Alright? Let's embark into this journey together. Un biaha mas. Sterk Events hunto ku CTB no ta hasi e kos aki, mi ta bis'é publikamente, nos no ta hasiendo e evento aki pa nos gana plaka. Nos ta hasiendo e evento pasobra nos a mira ku tin un niche kaminda Kòrsou por benefisiá di dje dor di atraé millennials bini Kòrsou en plats di nan kis pa bai un Ibiza, un Miami, pa bai bishita un plataforma di músika internashonal. Nos tin tur ingrediente, nos tin e beaches manera mi a bisa, nos tin e solo, nos tin e strand, nos tin músika, awor ke nos tin number one DJs of the world. So, let's do this together. Kiko ku nos por yuda pa engrandesé Kòrsou in ieder geval, ami ta forma parti kuné, anto huntu ku esei mi team. So, anything ku bosan ke sa di mi parti, Kaminda nos por engrandesé nos dushi isla, yama mi, app mi, mail mi, whatsapp, Instagram mi, tweet mi, I don't care. Let's do it together. Alright? Awo ta bastante na palabra. Hopi pregunta kasi sigur. Lindo. Luis. Ok, loke nos por akapará riba e parkeerplaats, si bo usa henter e parkeerplaats ta mas ku dies mil hende. En konekshon ku seguridat, en konekshon ku ekonomia tin ku sigui normalmente pa ku e bulevar, nos lo usa e parti pariba so. Kersha ta buta aki den. Si bo wak bon, nos ta yega te na e rotonde. Aki ta Lions Drive, aki ta e rotonde. Keme nos usa e parti pariba ya e parti pabou. Durante e dia ku nos ta bezig ta set up a keda liber pa e lugarnan akinan por sigui draai normal. I pa ku esei nos lo yega na un total di 6000 persona maksimal. Bon pregunta. Mi no tin el aki dena, pero nos ta bezig si bosan konosé e hotelnan ku tin parti pariba di Bon Bini Resort, esunnan ku no tabata kla. E tereno ei tras ta un tereno di kasi 38.000 vierkante meter. E tereno ei en kolaborashon ku MNO nos lo limpi'el totalmente, hasi'el pa parkeerplaats total ku lus ku seguridat. Anto nos ta hasi esei pa un par di rason. Dia di e evento e kaya ku ta bini riba e parkeerplaats di Mambo Beach lo wòrdu será. E medio di outo no lo no tin mag di parkeer einan, pero si e tin ku keda habrí pa unu en kamalidad, kalamidat, brandweer i polis i ambulans mester por pasa. Dos, tur abitante di e hotelnan i e resortnan ku tin mester por yega nan kas. Tur e turistanan ku ta ketando na e hotelnan mester por yega nan kas. I esei nos a buta e ora ei ku e tráfiko lo wòrdu desviá. I ku lo bo subi e parkeerplaats pa via di Koraalspecht, drenta i parkeer einanan i nos lo tin bus, pendelbussen service pa bo por yega na e area di e festival. Mas detaye riba esei lo mi manda despues i lo bo sa lo haña nan sigur sigur den press info.